Endorse ni mi ca ji̱ endorse media jɛ thuɔ̱k. So cä Makal ŋi̱i̱c diaŋ gua kɔn ɛ Naath International Radio America. Ci nɛy ɛ endorse. Thil kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thok nath. Kɛ thok nath Naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Math jɛ dɔ̱diɛn ɛ IO, the new IO registered party, lead by the Par Kuol Chan. Mi lɛ ni ɣöö Stephen Par Kuol Chan, party dɛ ni IO ɛn cɛ registered kɛnɛ Riek Machar. Cikɛ President Salva Kiir Mayardit ci kɛn ɛ endorse. Ci kɛn ɛ endorse ɛn ɣöö bi Salva ba the next president again. The IO party, the new registered IO party, under the leadership of wun mi la cɔal kɛ acting chairman Stephen Par Kuol, kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon PhD mɛ tekä thiec ɛnɔ mɛ tekä yiɛɛl ɔ. Cikɛ wun mi la cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ci kɛn ɛ endorse. A ɣöö bi Salva Kiir Mayardit ba next president kä United States of America, according to the IO chairman. Kä math jɛ nan ci bɛ raar a walɛ kä Jubɛ. Mi luni ɣöö ɛ breaking news, Doctor Riek Machar Teny Dhurgon ɛ tekä jiɛɛl ɔ. Kɛnɛ party dɛ, kɛnɛ acting chairman ɛn tɔ̱diɛn ɛ ci duɔth raar, Stephen Par Kuol Chan. Ca President Salva Kiir Mayardit, the Rais al Junub Sudan, ci kɛn ɛ endorse kä ɣöö ba the next president kɛ 2026 general election. Ti ti kɛ kɛl go̱o̱p lat kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Math jɛ dɔ̱diɛn ɛ math jɛ ku yɛn ɛ scatter raar. Yɛn ɛ diaal ku yɛn math ku yɛn ɛ scatter. Math jɛ kuec kɛ ram ɛ bee kä jɛ mɔ. I̱ tëëkɛ Riek Machar mi ca duec kä thiecin kiɛ dhɔr amɛn ca la̱th kä house arrest. According to math jɛ kui̱ yɛn i̱ scatter raar. Na gɔaa ni wä bikɛ tekɛ information mi gɔaa. Ram mi di such thing wä lik a wä dɔ bɛ nööŋ raar aŋa. Mi ɛ thuɔ̱k ɛ puc i̱ ca Riek Machar duec. Kä ŋu duac kɛ jɛ mɔ? Ɛŋu duac kɛ jɛ mɔ? Well, cia dee surprise. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi ca ji̱ la̱th kä custody. It doesn't matter. Ma ba lät kä ji̱ mɔ a nɛy ti gaŋ a ji̱. It doesn't matter. Lɛ yɛn a nɛn kä United States mɛ yiëëth kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n a mi tëë nɛy ti jɛ käp ciɛ mɛ yiëëth kä Afghanistan kɛnɛ mɛ yiëëth kä Iraq. Kɔ official ni diaal tëë ca käp kɛn diaal. La ka torture kä mɛ la cɔal kɛ ŋɔt, kä mɛ la cɔal kɛ ŋɔt kä Guantanamo Bay. La ka torture. Kɛn official ni diaal tɛ kɔn. La ka torture. Why not ca Riek Machar dee duec mi jɛ wä tuɔɔk ɛ duac kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cɛ tëë kä house arrest. Is in trial. Mi tëëkɛ ti ci tuɔɔk dee yi̱k nyuɔth i̱ yɛ nyal puɔ̱t ma kuɛ kɛnɛ mi gat tɔ̱ŋ iliɛm. So kä ɣän ci bɛ rɔn guɛcä ni jɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ such thing mi ca lat. Kä mi ca lat cɛ dia surprise to me. Kɛ ɣöö ram te kä custody. Mi ci crime against humanity cɛ jɛ lat. Mi ci treason cɛ jɛ lat. Mi ci conspiracy cɛ jɛ lat. Mi ci murder cɛ jɛ lat. Ram mɔ dee kulɛ päl idi? Dee päl idi mi ca wä duac kɛ jɛ? Tëëkɛ ti kɔ̱kiɛn nɛ ci ma duec ɛmɛ kä ruaadɛ ti dee nyuɔthɛ. Ɛ gat Machar Teny Dhurgon PhD. Dee nyuɔth a rɛy thi jiɛn a tëë thi̱n ɔ cɛ dee päk ca nyuɔth mi tuŋ tiit. Tëë mi dee lɛ nyuɔthɛ. Dee duŋ la cua mi̱eth, dee duŋ la cua mi̱eth kä tëë kä house arrest kɛ 1 year and half. Dee duŋ la cua mi̱eth ɛ thilɛ mi bɛc bɛc mi dee lɛ pat yiömdɛ, dee lɛ pat wämnikɛ, dee lɛ yɔt kɛ kɛɛt, dee lɛ lɛl i̱ di̱t i̱. So why not? Why not? Ba yi̱k nyuɔ̱th mi cɛ nyal puɔ̱t ma kuëë mi cɛ tuɔɔk. But kä ɣän ci bɛ rɔɔn ka̱n ɛ ŋa̱c ji̱ cɛ tuɔɔk. Ka̱n ɛ ni ŋa̱c ji̱ cɛ tuɔɔk and such thing. For your information. Ka̱n ɛ ŋa̱c ji̱ cɛ tuɔɔk. But bä ruac bä wun ɛnɛ mi cɛ tuɔɔk. I don't give a shit. I don't give a damn. Ɛŋu cɛ dee tuɔɔk ɛ jɛ mɔ? Kä raan tëë kä custody of South Sudan government authority since 2025 because of the crime against humanity ɛn cɛ lat, treason ɛn cɛ lat, murder ɛn cɛ lat. Ɛ ciɛ wä yɛ lucky Riek Machar. Ciɛ wä yɛ lucky kɛn wä kumɛ Jinub, ɛ kumɛ Jinub ɛ la thuɔ̱k. Nɛy ti ji̱ nɛy ti ti kuakä lɛ lɛl ŋu? Mi ca kɛ cak kɛ bɛ puc. Kä ca na ca generation näk ɛ kɛn kɛ more than 36 years. Kɛnɛ riɛk kuac luath tha̱a̱n ɛ kualɛ bi nyɔk ɛ läth kä ɛ kualɛ bi käp kɛ jam la̱th kä custody kɛ jɛ. Ci gaat di kulɛ li̱w, ci dee ni da̱ŋ di kulɛ li̱w kä kuac luath tha̱a̱n. Kä mɛni täm, kä mɛni mi ce̱tkɛ tämɛ ci nɛy da̱ŋ di kulɛ li̱w ro̱l Pangak kiɛ ro̱l Po̱o̱. Ro̱l Bentiu kɛ ciɔ Riɛk Macar. Rol lɔɔkä mɔ jɛn cia nɛn ɛ ŋuɔ̱t na lac ɛmɛn ɛmɛ yɛ tämɛ na lac ɛmɛn ta̱a̱ pa̱ny. Ɛ lo̱c cɛ rom mi rɛy lɔɔkä kä rɔaadɛ. Gaat bal ti cärkɛ nyal puɔ̱t ma kuëë. Ti la cɔal kɛ ji̱ ma̱a̱c ti kɛnɛ ti la cɔal kɛ jɔjɔk ti kua la cɔal kɛ mor. Ɛ rɛy nyal pukä kɛ lia̱a̱ gat kä nyal ɛw. Thok duëël ɛn ci duɔth ala ɣöö ka̱a̱n ti mɛn ci duɔth ala ɣöö ɛ ka̱a̱n ni kumɛ rɛy lɔɔkä. A very safe. A Wuror. A Wuror ɛ da̱kä diɔ̱ɔ̱k, da̱kä ŋuan, da̱kä dhieec, da̱kä bäkɛl, da̱kä bärɔw, da̱kä bädäk. Ɛ yɛn. Dee dɔ̱ŋ biɛy ci kɛ gɔɔk. Kä gat luaak thuaak kä mä lual wul kä mä lual wun kɛ wut ciɛ luɔɔc mi la cual kɛ diw ga̱a̱c mi la cual kɛ ma thia̱ŋ thɔɔt kɛ diw ga̱a̱c. Ci raan a ti thɛ cuɔt ɛ Wuror kä ruaadɛ wec wut kɛ mi la cual kɛ gat luaak thuaak. Dee dɔ̱ŋ biɛy ci kɛ gɔɔk kä gat luaak thuaak kä mä lual wun kɛ wut ciɛ luɔɔc mi la cual kɛ ma thia̱ŋ thɔɔt kɛ diw ga̱a̱c. Ci raan a dee luaŋ kɛ wuɔc ɛ nyal puɔ̱t ma kuɛ. Ram bi Salva Kiir Mayardit wut cɛ rɔɔdɛ rial kä gɔaa. Cɛ rɔɔdɛ jiɛk dɛy health wɛɛr, cɛ rɔɔdɛ jiɛk ŋu health wɛɛr, cɛ ŋu lɛl health wɛɛr, whatever health wɛɛr. Cu bä kä wä bakɔ ji̱ ben juɔc. Cu bä kä wä bakɔ ji̱ ben juɔc. Amɛ cikɛ wä guak dɔɔrɔ kɛn Pagan Amumni. Kɛn buay rɔl nyaaŋni. Kɛn duer tuut ma kuanyni aŋ kɔlä ni gat wec duel näärä ni gat wec duel yikɛ wä wak ruɔn. Puɔl ma lɔŋ a wanni tɔm bɛ thiri lo gat luaak nyuɔt buɔy wala gat luaak nyuɔt ŋukɛ. Yikɛ wä guak wanɛ wanɛ a bac teth a cuat cä rɛ nyal puɔl ma kuɛ a wä guic kɛn ni lac ɛn pɛny ni liɛl. Ɛ lac ɛ lac. Ko̱r amɛ lɛ kɛn a guic ɛ gɔaa i̱ ɛ stronghold mi bi na jal kɛ jɔkdɛ. Ɛ jɛ ŋa̱t ɛ liɛth ɛ ya wä lɛ yɛn ɛ la Riɛk Macar. Mɛn ci Riɛk Macar ku club ɛn dämɛ a cɛ club ɛ a lath bä thiec yɛn kɛ riɛk ɛ diaal tɛ tuɔk ni kɛ 1991. Kɛn diaal ji̱ kɛ wä rap. Dee dɔ̱ŋ biɛy ci kɛ gɔɔk kɛ gat luaak thuaak kä ma lual wun kɛ wut ciɛ luɔɔc mi la cual kɛ ma thiaŋ thɔɔt kɛ diw ga̱a̱c. Ci raan ɛ dee luaŋ kɛ wuɔcɛ aŋa bi thäl pɛ wuɔcɛ. Biakɛ aŋa bi thäl pɛ wuɔcɛ. Riɛk Macar mi dee pa̱k di ca duäc mi cɛ tuɔɔk duäc kɛ yɛ. Okay. Dee tɔc cɛr bä dee wumda muɔc kɛ pi̱w ci mɛ la wumda kɛ muɔc kɛ pi̱w kɛ mɛ la cual kɛ Guantanamo Bay. Ɛ CIA thɔŋ mi. Kɔn CIA jɛ lɛt kɛ military kɛ United States of America. Nɛy ni jɛ kap gua̱th wɛɛr. Ba kɛ tɔc cɛr kɛ wä bikɛ lɛk ba everything ba jɛ lɛl. Riɛk Macar dee yik tɔc cɛr. Ɛ wä Junubin kɛ sincere. Ɣän ka̱n ɛ liŋ a gɔaa liɛŋä ni jak mɛn gɔ̱r yɛn a raar ma lat yɛn i̱ tëë Riɛk Macar mi ca nyuɔ̱th mi ci nyar pua̱t ma kuɛ. Kɛnɛ mi gat kä tɔŋ yi liɛm nyɔr bul bul nya cuat ɛ nyɔr lul tuac dee jiök. Ɛ ɛn ɛ ŋa̱c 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 ral kuɛt kɛ ral kɛ lɔk a thɔŋ a dit. Absolutely mɛn a tharam a puɔ̱t dɛt a lo̱ ba nyuɔ̱th mi ci tharam a puɔ̱t dɛt a gan jɛ dak dɔŋ gan Macar puɔ̱t nyuɔ̱n. Kɛ wä rik diaal tëë cɛ tuɔk ni kɛ 1991 guic yɛn ɛ puc derɛ get away kɛ kɛ. Gaat Nuääri diaal tin ci thuɔ̱k kɛ ciötdɛ guic yɛn ɛ derɛ get away kɛ kɛ. Gaat da̱a̱ni diaal tin ci thuɔ̱k guic yɛn ɛ derɛ get away kɛ kɛ. Ko̱ kɛ kɛn nɛy ti la cual kɛ Nuäär kɛn da̱ŋ kɛ kɛn ci thuuk tɔ̱ kä Jinub Thudan. Kɛ kɛn tëë tuɔɔk kɛ mun ala thuɔ̱k mun Jinub bɛ bä raar. Kɛ kɛn ti li̱w tɔ̱ kä Sudan People Liberation Army during the struggle kɛ kɛn. Mɛ lɛ yɛn a liŋ thok wut kɛ mi la cual kɛ John Garang de Mabior. I̱ Sudan People Liberation Army mɛ i̱ South Sudan government mɛ nɛy ti nhiam tëë nööŋ kɛ liberation raar i̱ kɛ wä lɛ Nuäär. Kä lät John Garang de Mabior kɛ wä lɛ Nuäär. Kä mi arba kɛnɛ Tiger kɛ wä lɛ Nuäär kɛ kɛ number one kä liberation movement. Kɛ kɛ number one kä Nyanya one. Kɛ kɛ number one kä guäth dhiewni tëë tuɔɔk kɛ politic. But la kɔn wi̱i̱ a ŋɔaŋ. La kɔn wi̱i̱ a ŋɔaŋ ci kɔn mɛ cuat cuat mɛ ci kɔn la go̱l la kɔn go̱l rɔ kɔn duɔ̱ŋ alɛ lɛ ciɛk nɛnɛ cɛ yɛn ɛmɔ. So Riɛk Macar cɛ generation cɛ jɛ thuk cɛ jɛ näk. Mi ci Kuoth thuŋä wä tuŋä bɛ Riɛk Macar riap walɛ. Ɛ no more Riɛk Macar ciɛ mɛ jɛ no more Riɛk Macar ɔ. Ca nɛn kä television wan yɛn kä television ɛ wä ni yɛn kä kɔn. Wä ni yɛn kä kɔn. So mi cɛ tuɔɔk wä ca wuɔth kɛ moc kɛ dɛy yan ca jɛlɛdu. Ya jama jib sota ya kɛ kɛrɛ ni jɛlɛdu bɛ kam. Ama inta kam der li wusul fi jisumu. Kɛnɛ wä di lo 40 di kɛnɛ. What the hell? Ya jama. That's what I do. Mi dat mi ta mi ta kɛ cur thakar jat. Mi ɛ ɣän young bron. 18, 19, 17. 19, 18, 17. Mi ca wä ci bärɔn a gat jiɛ pɛt bi yɛ lar ci bärɔn a walɛ. I̱ bɛ jɛn bia hakim dar. La ka wee kɛ ji̱ kɛ yɛn diaal ɛmɛn ni ɛ nɛy tin gaŋ kɛ ɛmɛn ni ɛ nɛy tin ti la gaŋ a dɔri. Mi ca lar kä tamam a walɛ ɛ bäth buɔl gua̱ndɔɔŋ bia hakim dar. Ko hakim dar yɛ la cual kɛ hakim dar, hakim dar bi ɣa̱c jɛ wä thul ki kidɛ kidɛ. Ayayaya. Puɔ̱nydɛ la kɛn a wi̱i̱ ɛmɛn ni ɛ nɛy ti kɔn ɛn bi do̱ri gaŋ. Kɛ wä mi wa liɛl nyimuɔɔr wä baŋ ba ji̱ wä baŋ wa ji̱ wä baŋ a bä ji̱ ji̱ kɛ ci niɛɛn. Ci macdu la̱th ni ji̱i̱du cɛ thuɔ̱k wi̱i̱ kä thiec yɛn dua̱cä ji̱ kɛ dua̱cä jiääk. Ɛ ji̱ ka wëë a bikɛ wëë ni kɛ thuɔ̱k nath kä ja̱ŋ kɔn dua̱cä bɛ wëë kɛ thuɔ̱k nath kä cot kɛ gat ja̱th. Kɛ ɣöö ci nɛy jiök ku te thok, ku te thok thiec yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛ gat rɔ̱diɛn la lɛl ɛ wä te gua̱a̱ wä kä thɔɔk kuat ɔ. Inɔ gat ɛmɛ la lɛl ɛ wä cuɔ̱ŋ ɣän ɛn ɛ gua̱a̱ jac luaak Kuɔth tiɛl ɔ tuuwɛ. Ɛ gat ɛmɛ la lɛl ɛ wä cuɔ̱ŋ ciemɛ wä kä tiɛl ɔ naanyɛ ɛ nyɛn ɔ. So dee lɛl ka̱n ma̱a̱cdɛ kal i̱ yakɔt inɔ i̱ cup inɔ pic inɔ juwa wä pic inɔ bara. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Akim da̱r mi la lɛl ɛŋu mi la akim da̱r a lɛl. La ja go̱o̱rɛ nɛɛkɛ diaal tin yɛn kɛ do̱ri. Are they are standing by or they are sleeping? Bäkɛ kulɛ baŋ, bäkɛ kulɛ baŋ, bäkɛ kulɛ baŋ. Mi cä ji̱ ben jiäk inɛ ɛ la wee ci waŋdu wä ni̱n ruan ni ji̱n mac ɛ kui̱c ɛmɔ. Rrrr, bä kɔn ka̱n ni mac kɛ nhiam. Bä rɔ kulɛ moc kɛ jiath ala cual kɛ kɛɛt ŋa̱t inɔ cual i̱ di̱n duɔ̱ɔ̱r ka tëë mi la dua̱c kɛ na kä ji̱ täŋä. Ciɛ kɛɛt in. Hi hi mɛrɛ kɛ nyɔt lat ma. Mi wa ji̱ kulɛ wä lɔk dɛr kurɛ la yorɛ a bɛ bɛ bɛ. Ciɛ mɛ wa yɔt cu kɔn kɔn ni jɛn a ŋuɛt ca jiɔ math a thak. Ji̱ bi yak a gut tëë diak ya a ma gat kol kä di ji̱ bi yak. Nimeri pi dhol kan ithimi Nimeri nɛn ma kan fi curtha. Hi ba ji̱ moc kɛ yɔt ti 40 talga. 40 talga. La köthi, la köthi bi wiɛɛk, köthi bi wiɛɛk, köthi ɛn tiɛl ci köth kɛ liw ci ji̱t cɛ bä raar ci duäŋ ɛn ti ji̱t cɛ bä raar. Amäni a wi̱i̱ a bä lac a cua pɛli kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä jiec kɛ mi kuɛt a rɔɔdɛ. Ayo, ayo, wɛlay ɛn ɔm. Köth kɛnɛ wak, köth kɛnɛ wak, köth kɛnɛ wak, köth kɛnɛ wak. I̱ yɔ ci ji̱t ɛ wä thuɔk a ci ku köth raar kɛn te diaal kä ci wi̱i̱ a ku thuɔk bä kɛ wä kaliw. Wä thol ɛ peth thecɛn. Dee kɛl ɛ peth thecɛn yom a thakä. Nɔmɔ cɛ curtha gat jiath that cɛ jɛ ciɛ pap. Mëë cä ben kä curtha. Kɛ jɛ 1990 nɔmɔ kɛ pay diɔ̱k. Mëë ca kɛ luɔc dɔk kä Kapoeta. Curtha gat jiath cä ciɛ pap. Ɛ jɛ la gat jiath that a jiök ɣöö ya jama jiɛ jamɛr dee wen yak dhol isum. Bol gua̱ndɔɔŋ dee wen yak i̱. Kɛ dee taal yak i̱ ji̱. Kä ya an ma ban wä rɛɛk ya jiɛ jamɛr. La cɔl jiɛ jamɛr jiɛ käny. Ya jama jiɛ jamɛr bi ta jiɛ gat ki̱i̱r dee wen yak i̱. Thiec jɛn mɛmɛ bi yi täŋ däk. Mɛmɛ gat jiath that ti̱i̱dɛ ɣä mɛn tämɛ. Ŋäcɛ ɣä mɛn tämɛ. Ci mëë yɛ kɔn ruac kɛ gat ɛ cäŋ a wä ɣam na go̱o̱rkɛ jiɛ gat jiath that go̱o̱rkɛ jiɛ wur in di̱i̱t ɣä. Köömi cɛ lar a walɛ nɛnɛ yi täŋ thɛram mi yɛ lar a walɛ yi täŋ ɛmɛ ɣä. Thɛram bi jal kɛ ga̱c dee kä thɛram bi jal kɛ uniform kɛ ɣöö UN bekɛ la kɛn curtha ni diaal nɛmɛ curtha dakɔn. Curtha gat jiath, curtha dhul tɛt ɛmɛ rɛ kä tiɛl lunany kɛ curtha jɔɔk bi tekɛ bɛth. Bi na rɔ rial kä kɛ ɣöö thɛram bi jal kɛ ga̱c kuɔ Junubin cikɛ liŋ a wänikä kuɔ makarpon la jal jɛ wun rial rial bany bɛ ja̱a̱ rɛy tiël rɛy thabäm ni diaal. Inɔ bi UN bi ni run cu wä rɛɛ kɛ but, cu wä rɛɛ kɛ ga̱c, cu wä rɛɛ kɛ kakɛ ɛl mɛmɛ. Länh ni biɛni ni mulki, all kind of shit like that. Ba lat kɛ thap a däk anan wa thap a ŋuan kɛ war. Hi hi. Mi ci gat jiath i̱ yio̱w ban wä rɛɛk i̱ yɔɔk run wan. Lɛ gat rial gat jiath thɔl a kɔn yɔɔk ni däru. So ɛn mɛn dee lar wut mi la cɔal kɛ Riɛk Macar mi ca jälädu. Ɛ ca jälädu kä thiec in. Picunu. He's a mabus. Ciɛ wä mabus mi ca wä la kua wä bɛ rɛth jɛ. A mabus actually. Ɛn house arrest dee yiɛn thi̱n, I mean, dee duec thi̱n kuɛ cɔalɛ house arrest. Mabus fi betu. De dhol mabus fi betu. Lo kan mabus fi betu fi shunu? Bi jeledu, bi shisumu, wala bi yɛn a cɔl mi kuɛth ran. Ɛ shisumu wala shisumu, bi kisumu, shit. Ko araba da kɔn ji̱ duar tieth a cuat carɛ ka nyar puat ma kuɛ kɛ ni ŋi̱n kɛ rɔ tɔŋ kɛ ni ŋi̱n kɛ tɔŋ lem. Araba da duŋ ji̱ duar rɛ kɛ slang kä United States of America. Ma bɛ all kind of shit like that. Ha? So Riɛk Macar ma bi jeledu kef. Bi jeledu kä bi shisumu. Ha? Kuɔ mabus. Cɛ na nɛk ma ti ma yan jɛ kä house arrest yɛm a dɔŋ wa. Aŋa lar ma ti house arrest Riɛk Macar. Ha? Kän ti rɛy bulu house arrest tha̱a̱n a waŋ. Dee aŋa lar ma ti house arrest. Kɛ ɣöö mi duackɛ jɛ, ɛ duackɛ jɛ ti house arrest. What wrong with you? Ci leadership dee Riɛk Macar cɛ jiɛɛn. Cäŋ ëë cɛ wä kä house arrest. No more Doctor Riɛk Macar. Ca suspend kä ca jɛ remove. That's it. Therefore, ɛ mabus kä lɛ yɛt munu. Wu bä gɔt fi yɛt munu. Bä gɔt bi yɛt nath bi gulu sijun del. Nath sijun del dee yaw nath bä gɔt fi yɛt tu, you motherfucker. Ti kɛ kɛɛl go̱o̱p ɛ lar yɛ kɛ thok naath kɛ thok naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waak ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ wa i̱ Riɛk Macar ca duec, ca duec tëëdi. Ɛ? Ca duec tëëdi ɛ la dho̱l ɛ danɛ. Dhol kuɛ cieŋ ŋäni tëë ciekdɛ mi tekä rɛŋ a gua̱a̱m a jɛn ɛ kä ɣɔw ni da̱k. Ɛ nyɛɛnä. Cuɛ yu jäkä yuk ri 25. Nyayual ca Nyayual jäkä yuk ri 25 ɛ mi la cɔal kɛ Malia. Malia Lual mi tekä dhɔr la yual kɛ wä köl wämɔ. Malia ca yɛn yual Malia. O mɛ ku Malia kuɛ ciek jiɔk ɣän yɛ yuk jakä jɛn ɛ ŋot yuk la ka jakä kɛ money, kɛ MoneyGram kiɛ Western Union kiɛ Walmart to Walmart. La yuk jakä yɛ. Cuɛ 25 cuɛ jakä. Nyayual wala nyaŋukɛ go̱o̱rɛ wä kä Katum mi di̱i̱t mi. Go̱o̱rɛ bä Katum kiɛ wee kä Bentiu, I don't know. Yɛ yi muc kɛ 25. Kɛn 25 kɛ that time kɛ yio̱w ri thiak. Ɛ? Kɛ jɛ 98, 99 mɔ. Koni ɛmɛ la cɔal kɛ US dollar pak jɛ kɛ 600 to 500 birr mëëdan. Back in the day. Kɛn yɛ wee. O mɛ yɛ wee yɔr. Nyayual yɛ. O gat rɛy yur yɛn dhiec ja ci lar ɣöö go̱o̱r wee duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ Bentiu wen kiɛ rɛy Katum. Ɛ ɣän go̱o̱r yɛn duɔ̱ɔ̱r ɛn bä ku guic mi cɛ kɛ jɛ yio̱w. Bɛ ku rɛy Katum kiɛ bɛ wi̱i̱ ji̱ nyɔk riet bɛ rɛy Bentiu. Okay, kɛ jɛ yio̱w ri kam, yio̱w ri 50 yɛ kɛ jɛ ba cuɔy kɛ yio̱w ri 50 yɛ kɛ jɛ yio̱w ri 50 yɛ kɛ jɔn yia. Yio̱w ri 50 yɛ Malia, ci 50 yio̱w ja. Ɛn 50 ba ŋu luɔ̱ŋ kɛn. Ci wee di Nyayual ɛn 50 ba ŋu luɔ̱ŋ kɛn. Ai, ai. Ɛ 50 ya duɔl luaŋ guɔ̱ŋ la ciɛ. Ɛŋu la ri ni mɛ. 50 mɛ la kärɛ kɛ jiɛn kä Katum ɣa̱c Bentiu. Kɛn yio̱w ni ɛŋu rɛ ni gɔɔy. Ɛŋu la ri ni mɔ. 50 yio̱w ciɛ ro̱ŋ kɛ Nyayual. Mɛ ca yɛ bä liɛl liɛl luɔc jɔ̱. Ɛŋu ciɛ la luɔc jɔ̱ mi ca jɛn. Kä ŋu kɔn ɛ lar jɔ̱. Ɛ jɛn. Ɛ jɛn. Mi lon ɣöö Riɛk Macar ca duec ŋäthä. Yɛn ji̱ ɣa̱c ŋɔth. Riɛk Macar ca duec ŋäthä kä Mabuth. Ku ya wä duec kä maktab vice president la wä tɛɛr raar. A bia kulɛ kɛ lim i̱ ca dee duec, i̱ ca dee kuɛth, i̱ ca dee pat, i̱ ca dee lɛldi, ɛ all kind of shit like that. Aŋa lär yom kä Mabuth. Ca duec ŋäthɛ. Doctor Riɛk Macar Teny Dhurgol PhD Gatnɛ Dak Dɔŋ Gat Macar Puɔt Nyɔn ca duec ŋäthɛ. Kä Mabuth. Mabuth mi ci Gaa-jiök thuk. Mabuth mi ci Lɔw thuk. Mabuth mi ci ji̱ Pangak thuk kɛ 36 years. Kä no one kui̱ recognize. A kuothdiɛn kɛn thuk cä nyɛ da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱. A kuothdiɛn ɛmɛ nɛɛnɛ. Ɛn wä wut ɛmɛ bɛ na thuk. A ku ɛn a walɛ. Ɛ Riɛk Macar ku ɛn kɛ 2025. A kuoth nuɔ̱ɔ̱rä. Bi lia̱a̱ canɛ jɛ no̱o̱ŋ, bɛ jɛ no̱o̱ŋ luaak, mar jiöödö. Kɛ riɛk wi̱c, lia̱a̱ canɛ cuɛ no̱o̱ŋ. Kuɛ jɛn i̱ bɛ gat gua̱r kɔaŋ cuɔ raa la bɛ näk i̱ ɣöö ca kuäärɛ ca ka̱n. Cuɛ dec gat wec, cuɛ dec i̱ yo̱ ba̱ny dɔɔk gat wec duɛli. Cu lia̱a̱ canɛ jɛ buɔth kɛ di̱t lɔaacdɛ kɛ kuäär. Ɛ? Cu di̱t lɔaacdɛ jɛ kuäär ɛ yu no̱o̱ŋ, bɛ ɣöth bi la̱t kä kuany ɛ nya kuäär la defense minister, pälɛ kɛ kɛn a fi̱i̱r yɛn ni, jɛ rɔl i̱ diaal, pälɛ kɛ. Mi kulɛ mar kɛ kɛm lɛ ɣöö kɛm Riɛk Macar bɛ däk piny ci ri kɛ bulini. Cuɛ däk piny ci ri kɛ bulini mi cɛ kɔn dak kɛ ɣän kan bulini mi nɛn däkɛ piny. But lɛ ɣän a liɛŋ i̱ däkɛ piny ci bulini. Ɛmɛ däkɛ piny ci bulini mɔ ɣän i̱ cam kɛ rɔɔdiɛn kɛ lac lac cɛ rɛ nyɛ puɔ̱t ma kuäär. So Riɛk Macar ca duec ŋäthɛ. Therefore mi ci lia̱a̱ canɛ jɛ no̱o̱ŋ a ca ben yɛn. Kɛ ɣöö cɛ ji̱ kuany lual thɔɔn ti la cɔal kɛ Ciɛ Nyaliɛɛth. Cɛ ti la cɔal kɛ Gaa-jiök ti la cɔal kɛ Ciɛ Läŋ. Cɛ kɛ moc kɛ riɛk, cɛ kɛ moc kɛ riɛk. Kä thilɛ mi la kämɛ kɛ. Kɛn ji̱ kuany lual thɔɔn dee kuël a thiac kudiɛn, Gaa-jiök dee kuël a thiac kudiɛn kɛ 1991. Thilɛ mi ca ka̱m kɛ. Ci thuk ni gaatkiɛn a cikɛ thiɛl raan. Mɛ la kaŋ duɔth a lar bi kɔn thuk kɛ vanɛ thiɛl raan. Thɔk in ji̱ thuk kɛ ni la cɔal kɛ Lɔw kɛnɛ Gaa-jiök. Ɛ? Derɛ cɛ ri kɛ duŋ gat rɛ ki̱i̱r rɛy ɣöö nɛnɛ cäŋ dee nɛy kuɛth ɛ wa dɔɔr. Ɛ? A ɣöö dee na kuɛth ɛ dɔɔr. Ɣän gɔnɛ dee kuan kɔl a tur rial ja̱a̱ŋ kɛ tur rial a tuli. Kɛ gat kal cɔt dee mac dee jɛ bi yio̱w leth ci ri wut. Mi dee ciɛ mani nɔŋ duɔɔr yaŋ tɛ̈r kɛ ni ko̱l lɛc dee wä thiɛt. Ɛ cäŋ tɛ̈r kɛ ni ko̱l lɛc dee wä dee riŋ thi̱n cäŋ tɛ̈r kɛ jɛ juäl kä thilɛ juäl kɛ wä lɔk pak ko̱r cɛ kɛ yan nyalɔr. Ɛ duɔɔr aŋuɔ̱t te Riɛk Macar ɛ ŋil ŋil kɛ kɔmɔn. Ɛ leŋ ŋu mi gil Riɛk Macar ɛ kä kɔn diaal ti cakɔ mat ci waŋdɛ thia̱a̱ŋ ɛ leŋ. Go̱o̱r nɛy ni dɔwɛ. Go̱o̱r nɛy ni mi la cual kɛ kakɛ. Kä go̱o̱r nɛy ni mi la cual kɛ wäl kɛ kuän. Ɛ? Bol Nyɛɛk cɛ bi nɛn. A duɔɔr aŋuɔ̱t ɛ naath ɛ ŋil ŋil kɛ kɔmɔn. A duɔɔr aŋuɔ̱t ɛ Riɛk Macar ɛ gil gil kɛ kɔmɔn. Ɛ leŋ ŋu bɛ gil naath ɛmɔn kä yi ciɛ läŋ nɛn yi waŋdiɛn thia̱a̱ŋ ɛ liŋ. Kä ci ciɛ nyɛ liɛth nɛn ci waŋdiɛn thia̱a̱ŋ a liŋ. Kä ci go̱n nɛn ci waŋdiɛn thia̱a̱ŋ a liŋ. Kä ci mur nɛn ci waŋdiɛn thia̱a̱ŋ a liŋ. Jiök Kiir bɛ ben ɛ. Lɔw ciɛ nyɛ biɛl bikɛ ben ɛ kɛ ji̱ pa. Warɔ wä Riɛk Macar te kɛ kɛn go̱o̱p ɛ la kɛ thɔŋ nath kɛ thɔŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ Riɛk Macar ca duäc ŋäthɛ mi cɛ tuɔɔk ɛ puc. Ɛ ci ma duäc kä ruaadɛ tëë dee tuɔɔk kä dee yɛn kɛ kui̱c bä tämɛ dee dɔ̱ŋ cia ŋäc. Ba ram ɛ kui̱c ilɛ wä lik a ɣɔn dɔ̱ tëë kɛ Riɛk Macar mi ca duäc ɛ jɛn kuäc ɛmɔ. But ɛn bä yiëk lar ɣöö thi̱n thilɛ confirmation mi gɔaa cɛ bi cu accept bi ca duäc. Cɛ bi accept bi ba duäc. I̱ ca duäc. But mi ca duäc bä, I don't give a shit. I don't give a damn. He's a mabus in his house. De zol mabus fi betu. Ya jama, zol mabus fi betu. Le ma bi jaledu? Le ma bi jaledu? De mabus. Katul nas kulu ma yom, kulu ma yom, kulu ma yom. Ha? De le shunu yani? De shunu Riɛk Macar deru ya jama? Riɛk Macar der shunu ya akhi 291? Ha? Riɛk Macar der shunu? Wu der sijin. De sijin al gaid fogu de ya wu deru. Ma fi haja tani deru, Riɛk de deru. Wu der sijin de. Wu mut barau bordo. Wu deru. Ha? Bi kala nas bi 36 sana. Ha? Ya jama, zol de shunu? De shunu Riɛk Macar deru? Lo zol der haja, wu bi jib nas asila, wu bi jib nas akil, wu bi jib nas dawa, wu bi jib nas, bi gul shunu fi tani de? I don't know. Thok jalama yɛn ɛ nyɛ puɔn ba kuek ni mi gat tɔk liɛm. Ti kɛ kɛn guɔp lar kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛn nɔnɔ i̱ Riɛk Macar dee yiëk duäc ba nyuɔth i̱ nyar puɔn ba kuɛ. Duäc kɛ jɛ dhɔrɛ, duäc kɛ jɛ kä thiecin is a mabus. Therefore, mi ca duäc, I don't give a shit. But thilɛ confirmation mi ro̱ŋ i̱ ca Riɛk Macar i̱ ca jɛ duäc. Ti kɛ kɛn guɔp lar kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thiec ɛmɛ bä la nhiam warring party ni diaal, including South Sudan People Defense Force. All rebel diaal, especially ro̱l Nuääri nɔmɔ mi li̱w ni ji̱ kɛ mɔ. Tëëkɛ ma thiec mi go̱o̱r wä bä ka̱m yɛ yɛn warring party ni diaal, yɛn nɛy ti kɔn yiëëth, yɛn ɣa̱l diaal tin yiëëth kɛ kumɛ ji̱ nuɔɔk. Kiɛ yɛn SSPDF tin yiëëth kɛ IO. Ma thiec yɛn go̱o̱r wä bä la̱r yɛ jɛ nɛ. Kä ɛ very serious information mi dee yɛn a go̱r ɣöö derɛ happen a dee yɛn a lɛt. Ɛ the ɣöö ci yɛn human dee nɛn kuɛ lay down piny baaŋ. Ciɛ nath dee di̱t dee ca ba̱ny wi̱c ya̱r a dee wee ka̱n kuny. Nɛy ti 300 wä cuɔyä. Cu mär na pɛn amäni UN ɛ jäl kɛɛl kɛnɛ South Sudan People Defense Force. And that called genocide, according to United Nations. Mɛn dee lim yɛ yɛn i̱ diaal tɔ ŋot kɛ ko̱r kɛ kumɛ ji̱ nuɔɔk tɔ. Tɔ nakä tɔ ɛ kumɛ ji̱ nuɔɔk kä nä kumɛ ji̱ nuɔɔk. Wuni yɛn side ɛmɔ. Mi cia na joc ɛ cia na joc. Ɛ side kumɛ kä South Sudan People Defense Force. Mi cia na joc yɛn side kumɛ. Nɛy tin cia näk. Kuɔnyɛ kɛ. Kuɔnyɛ kɛ kɛ mass grave cäŋ ca bi moc ni raan kɛ pulɛ kɛ pulɛ kɛ pulɛ. Ɛn i̱ thit ba raan ba̱ny rɛy da̱a̱c ɛ baaŋ ɛnɔnɔ mi ce̱tkɛ duŋ kɔc lual thuɔ̱ɔ̱n jiäkɛ. Mi ce̱tkɛ duŋ kɔc lual thuɔ̱ɔ̱n jiäkɛ. Kä mɛ ci la tuɔɔkɛ mɛ ca gat nyal ya wä näkɛ ca wä ba̱ny ni jɛ rɛy da̱a̱c ɛ baaŋ. Ɛ ciɛ man ni te näk jɛ. Ca wä ba̱ny rɛy da̱a̱c ɛ baaŋ kɛ cul ɛ wa̱thil bi̱i̱. Lo̱k kɛ kuɔ̱nydɛ. Kä thur kɛnɛ. Those things cikɛ thil mɛk at all. Lɛl in ŋuɔ̱n mi ko̱r mi jal ɛ wä tɛr kui̱c ɛ wä kä ŋil kuaŋ ɔlɔmɔ kiɛ rɛy duaar gua̱a̱m bi thil ŋa̱t. Ɛn mɛn dee yɛn da̱a̱ kulɛ kuɔ̱ny.